Taala ka lheueh geutegur, "Wahai Muhammad, na tatukon lé gata na cék cok rata sagoe ureuëng peukaru Islam?" "Hana, ya Allah." Rupa jih teungku kafé-kafé nyoe ipeuculok. Nan teusoe ipeuculok, ijak peuculok, ijak fitnah bak ma aneuk yatim. Na lakoe geujak muprang bunoe uroe. Na dua uroe geumuprang dudoe ka syahid. Trok beurita u gampông, ayah jih ka syahid. Man lé ureuëng nyang syahid nyoe? Teuntée saja ka meurumpok pahala bak Allah, tapi aneuk ngon peurumoh geuhnyan mantong meuwét-wét lam donya. Óh watée dudoe-dudoe jatah awak nyoe na geujok lé Rasulullah, teutapi kareuna awak nyoe hana sawa tanggong jaweueb peunuh, hana lé ayah, akhirnya geutegur lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Pakon sabe-sabe na pemberontakan dalam Islam? Rupanya keujadian nyang keuipan. Ibeudôh peureuti Abu Lahab ijak peugah bak peurumoh ureuëng syahid, "Hai, lakoe kah ho, hai ka syahid." Pajan ka syahid? Hai prang padum uroe nyang ka u likot, buleuen nyang ka u likot. Soe peukam prang lakoe kah? Muhammad. Nyang kah lakoe-lakoe ka maté putra na tinggai? Hai hana. Nyang ka ngieng awaknyan. Ié hareukat ateueh nyawöng lakoe kah. Nyang ka iweuek sabe keudroe-droe. Igat nyan iman geuh hana gét ka? Kareuna igat nyan pih ban-ban mantong geutamong dalam Islam. Dudoe roh geutanyong, meunyoe pakriban? Meunyoe ka tem tageurek kamoe, aman. Keubutuhan awak kah tajok. Ibeudôh ijak bak aneuk yatim, keuneuk leubuet di aneuk yatim nyan na nyang ibalek. Ladôm dikhianati macam-macam lah. Nyang geukheun deungon munafik. Mereka ingin menguasai dua masalah. Dan meunoe cit teungku dalam masalah nyoe, aneuk yatim ipeugét keu kurir awak mé sabe. Toke-toke sabe nyang imita ngon aneuk-aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien. Iyue jak intat barang, dengan iming-iming mereka akan diberikan uang. Iman di hana, Islam hana gaidok. Iji manyak ka meuninggai ayah, agama hana muphom, huköm taituri. Teuntée saja item syedara meutuah. Nyoe meunyoe lagée nyoe persoalan, persoalan nyang ka deuh-deuh keu geutanyoe, cara tahadapinya, jadilah diri kita sebagai kafil bagi aneuk yatim dan fakir miskin. Meunyoe tatem meuripée-ripée péng, 10.000 sapo, nyan trok bak breueh ureuëng gasien jeuet tabloe. Nyoe tatem ilée puhan. Ilong lôn bi saran. Meunyoe neutem, alhamdulillah. Hana neutem juga hana masalah. Teutapi beuneuteupeue, meunyoe ka kupeugah hana berjalan, nyoe bék lé neuundang lôn kon kujak. Kan kuat pabéh patri lé ngon ureuëng droen, na ho laén teuh ho kujak. Mau peugah haba ngon ureuëng droen, pé haba-haba sakét punyueng-punyueng teuh. Nyoe tapeugah haba ngon ilée. Neuwoe inoe na éh droen neubeureumun dah. Ka han jalan 100% siteungoh. Ka hana tapeusapat tieb buleuen. Dua-dua buleuen sigoe, cit treun sigoe. Bék tapeukriet droe, teusabab nyan kon keu gob. Untuk pribadi, di saat kita menolong orang lain, bukan mereka yang tertolong. Yang tertolong adalah droe keudroe geutanyoe. Ureuëng tabantu geubloe breueh, breueh nyan geupajoh habéh. Pahala tanyoe habéh. Dosa tanyoe akan geupeuamphon lé Allah. Dan keuma aneuk yatim beuneuteupeue, Nabi geupujoe-pujoe ureuëng droeneuh. Khairul buyut buyutun fihil yatim, rumoh paleng gét rumoh nyang na aneuk yatim. Wa ahluha yukrimuhu. Ureuëng nyang tinggai dalam rumoh aneuk yatim, aneuk yatim nyang na lam rumoh. Ureuëng nyang na lam rumoh geupeumulia aneuk yatim, nyan rumoh droen istana bak mata Rasulullah. Meunyoe Nabi geubeudôh geujak keunoe, Nabi geubeudôh geujak keunoe geudong nyang mantong na Nabi. Geujak bak siuroe Nabi keunoe bak geutanyoe, nyang geuundang lé Rasulullah adalah keuluwarga yatim. Meunyoe Nabi geuneuk piôh, kon masalah lagak ngon hana lagak rumoh, Nabi geupiôh bak rumoh nyang na aneuk yatim. Aneuk yatim nyan hana teusakiti dalam rumoh. Artinya hana meudeurita. Lé keuluwarga aneuk yatim geupeumulia jih, droeneuh ureuëng geupeumulia lé Rasulullah. Dubna mulia droeneuh, meunyoe Nabi geulingkeue keunoe rumoh droeneuh geujak. Nyan droe geumeujanji. Su'ul buyut buyutun fihil yatim yasu'uhu. Nanggroe rumoh paleng brok adalah rumoh adak boton, teutap brok. Hana yuem dalam pandangan Rasulullah. Nabi han geupiôh, meugeungieng han. Rumoh nyang di dalam rumoh nyan na aneuk yatim, tapi ureuëng nyang tinggai dalam rumoh, ureuëng nyang duek dalam rumoh nyan, geupeusakiti aneuk yatim, geupeubuet brok keu aneuk yatim, geudot-dot. Macam-macam lah geuilanya peurasaan, meunoe meudeh, nyan Nabi han geujak. Maka droen-droen nyang na aneuk yatim beubangga nyoe. Na Nabi geupujoe-pujoe droen, malaikat geusayang keu droen, Allah Taala geubicarakan masalah droe dalam Al-Quran. Geutanyoe nyang peureulée tapeususah droe Teungku, geutanyoe nyang hana aneuk yatim. Nyoe nyang susah teuh. Nabi hana geujak u rumoh nyang i rumoh nyan han geujak ilée, geudahulukan rumoh aneuk yatim. Nyoe hai cupo, nyang susah teuh, meunyoe teukeudi taundang u rumoh tanyoe Rasulullah tanyoe na lakoe teuh mandum teuh na i rumoh. Nyan meunyoe taundang Nabi, meunyoe na leubeh watée bak geujak u rumoh aneuk yatim, baru geujak u rumoh tanyoe. Man pakriban Nabi ya, hana peureulée beugeujak Nabi neumeudoa ramé-ramé maté lakoe nyan. Mana payah trok tingkat nyan? Oh, bèk. Hana payah. Itanyoe tamusyawarah beugöt ngon lakoe teuh, supaya ngat geutulông aneuk yatim. Nyoe teuh tapeugah, lakoe tanyoe beugeutulông aneuk yatim, nyan meunyoe teukeudi na ma aneuk yatim nyang muda bacut, nyoe ka karu ngon peurumoh ai. Kan nyan tok rumoh aneuk yatim, si rumoh-rumoh thot na juk. Nyan kan peurumoh kumaoh, bèk brok akai droe. Teukeudi meusi lakoe droe keuneuk peutimang, meusigoe peutimang, ngat keuneuk cok phala beusép, kan ka geugat nyan tok, kan droe-droe. Ridha até neulakoe nyan geumeukawen ngon ureueng janda nyang na aneuk yatim, nyan droe-droe bagaih tamong syeuruga. Nyan nyang hana pakat, hana masalah. Dah hana tayue pih pakat mandum, pane mungkin pakat mandum. Nyan tangieng nyang le bantuan keu aneuk yatim, aneuk yatim nyang mantong muda mai. Tari mai. Nyoe panitia-panitia ngat sigoe tatangani, nyoe keu panitia cocok. Nah, aneuk muda-muda, nah, cok beureukat adoe meutuwah. Nah, nyan hana meuhai di ceulamé, hana peue-peue. Nah, hai gobnyan, gobnyan meunoe, gobnyan peureulée peulindong lé ureueng nyang na aneuk yatim saja, gobnyan peureulée beuna ureueng lindong. Nah, kèe kontrak aju. Cuba-cuba taho hom tameujeuet-jeuet ju ilée. Nyang penting gobnyan beuaman, tatulông gob. Tapeugah lucu-lucu tapi kon hana lucu nyan. Semoga ke depan tanyoe mampu, meunyoe andai kata udép ekonomi lagée tapeugah bunoe, tidak ada masalah yang tak selesai. Meunyoe ka gadôh kriet, insya Allah akan neupeumudah mandum urusan lé Allah. Semoga geutanyoe geupiléh lé Allah. Semoga geutanyoe geupiléh lé Rasulullah. Kepada aneuk-aneuk yatim nyang na dalam gampông nyoe, nyang jak bunoe keunoe, mak-mak keuluwarga aneuk yatim, bersabarlah. Oleh nyan, rasakanlah nyang bahwa keupedulian nyoe memang na, kon masalah le ngon hana le teungku nyang geujok lé ureueng nyoe. Jangan lihat seberapa banyak materi yang didapati, tetapi lihatlah rasa peduli. Nyoe nyang ka tapeugah ka teutap. Berarti nyang ka tapeugah tiep Asyura na tasanton yatim. Aneuk yatim nyan teungku kon uroe Asyura tok ipajoh bu. Lusa mantong ipajoh bu. Aneuk yatim nyang tanyoe santon bunoe buleuen ukeue jih peureulée péng cit. Meunyoe seumpat roh neujak bloe keu aneuk droe hana neubloe keu aneuk yatim, ko bayang. Meunyoe ék neupeuna keu aneuk yatim, neumita beusigoe. Meunyoe hana neutunda ilée, bék neujak peuseunang aneuk droe neuweueh aneuk yatim. Musibah teuma mandum meundreuk. Aneuk yatim watée ka ingieng jih ilakée bak soe, ilakée bak ma. Watée ilakée bak ma, ma hana ngon geujok geuklik geuhôi lakoe geuh. Alah hai abu, deungon ka ilakée tangen lom pat keunucok ilong nyoe mubreueng tai rumoh. Ka geuklik ma. Watée iklik ma, iklik jih, dua boh ie mata rhot ateueh tanoh. Nyan goyang bumoe nyoe beuh, meugok-gok aras. Apabila anak yatim menangis, fakir miskin menangis, air mata mereka terjatuh di atas bumi, maka bumi itu akan murka. Dilakée tulông bak Allah Taala, bék na ureueng nyang seulamat nyang kumeudeurita aneuk yatim. Bék sekarang. Aneuk miet nyang nan aneuk miet kriet jih. Tabloe tangen barô keu aneuk droe, teucok tangen nyan jak beuet jih. Iwoe aneuk yatim ipeugah, "Ma, ilôn nyang hana bloe tangen lagée si jih, lôn hana kuat beuet lé. Nyang hana bloe patu lagée si jih, lôn hana kuat beuet lé." Cukôp reuloh peurasaan ma aneuk yatim. Keuneulheueh buet geuhôi Allah, kon geulam meulapor, geuhôi Allah. Na nyang masalah. Aneuk geutanyoe teungoh idang-dang, teungoh idang-dang di tangen, ka rubah tangen patah sa. Nyang ka geumeunoe lé ma aneuk yatim, geuteugor lé Allah. Meutingat ka igoe meudoa geutanyoe. Doa aneuk yatim nyoe geuteurimong, teungoh idang-dang bak binéh jalan, ka rhot sigoe ngon tangen lam got, tho tulak that. Tapeugah lé indri tanyoe ka meurampot. Ka itulak lé jén. Ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh. Padahai kon, kadang na jén nyang sakét até. Jén kana sik jé Islam walaupun hana yatim jih. Meunyoe teukeudi taneuk ngieng luwah masalah nyoe. Cuma hana mungkin tapeugah mandum. Terima kasih dari ulôn tuan kepada ureuëng droen nyang ka neupeugét acara nyoe. Kon droen, kon lôn nyang mulia malam nyoe Teungku, ureuëng droen. Sebenarnya kon lôn malam nyoe nyang berhak untuk memimpin acara nyoe, tapi nyoe acara droen. Cuman alhamdulillah kehormatan bri keu lôn. Hana peureulée neulakée terima kasih keu lôn. Lôn lah nyang peureulée terima kasih keu ureuëng droen. Karena ka neubantu, ka neubantu program nyang na lam ulée lôn, lôn nyoe program pribadi lôn. Ka lôn meujanji seulama udeb geubri lé Allah, ka han le meusigoe lôn keuneuk ci meurumpok ngon aneuk yatim nyang na dalam nanggroe. Nyan reuncana droe lôn. Teuma ka neutem ureuëng droen panitia neucok awak nyoe neumé keunoe mandum, ka lheueh lôn ngieng siat sapo walaupun hana sempat tamah desya mandum. Terima kasih kepada para pemuda dan panitia, gurée-gurée mandum nyang ka berjasa bak acara nyoe, dan mandum masyarakat nyang ka neubantu acara nyoe. Semoga beugeupeuampon dosa geutanyoe mandum lé Allah dengan berkat malam Asyura, dengan berkat tapeumulia aneuk yatim, dan beugeubri bantuan keu geutanyoe lé Allah, beugeupeujiôh geutanyoe daripada segala musibah, beugeupeuangkat lé Allah Taala dalam dunia nyoe yang namanya penyakit yang hana leumah nyata bak geutanyoe uroe nyoe, tapi tanyoe ka ikut merasakan menderita. Semoga dengan berkat doa-doa aneuk yatim, dengan kemuliaan awak nyoe akan geupeumulia geutanyoe lé Allah dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sebagai kesimpulan, nyang tapeugah bunoe, meunyoe tameutem-tem tameuripée-ripée, rupa jih leubeh péng. Hana payah tameugadée tajak cok, tajak mé proposal keunoe, mé proposal keudeh. I gob na aneuk yatim droe cit. Geutanyoe pih na aneuk yatim. Meunyoe ka geumeutulông-tulông, alhamdulillah tateurimong. Tameupeugah-peugah. Meunyoe teukeudi masalah nyoe udeb, tanyoe mandum sadar. Di mana di semua daerah, ureuëng-ureuëng kaya nyang na dalam rantau geutem ngieng meusiblah mata keunoe gampông, geutem maté keunoe gampông. Geutem susun program-program nyang lagée nyoe. Bék na aneuk yatim nyang hana selesai pendidikan, leubeh-leubeh pendidikan agama. Dan nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyan bak dayah Abi, bak dayah Abi Asy'ari, nyan teumasok ata lôn titip ilôn. Meunyoe ureuëng droeneuh meungon ngon lôn, neujak jeuet-jeuet. Nyan tanyong bak Abi, Abi na breueh awaknyan. Nyan hana neupeugah kadang na bak lôn dua hari. Nyoe kon geuyue peugah ngku. Sabab i gobnyan geuteurimong lôn peugah ilôn. Meunyoe teukeudi awak nyoe peureulée putra peureulée, neupeugah ngon tamusyawarah ramé-ramé. Meunyoe ureuëng droen ka neutem, ataupun neucok aneuk miet nyang yatim-yatim nyang kareh rayeuk, meunyoe neuneuk peumeudagang, inan na meudagang, ka tamike ramé-ramé. Bilék-bilék ita peugöt, tameuripée-ripée péng. Hai meunyoe lagée cara tamita péng bunoe 10 ribée sapo, tapeusapat mandum ureuëng, lheueh bilék-bilék diplek kah. Hana jadeh lheueh teungku meunyoe han tabi. Tapi meunyoe ka tajok, insya Allah Taala akan selesai. Insya Allah, pasti akan selesai. Ka seb teungku tapeugöt droe teuh keu pengkhianat agama Allah. Kiban makna khianat? Ngon hana tapeureumeun awaknyan direuloh agama ipeubuet nyang kon-kon. Nyang dosa geutanyoe cit. Karena geutanyoe tabiarkan mereka dalam tidak memahami agama Allah. Semoga lôn yakin lôn, ureuëng droeneuh teuh Meunyoe teukeudi hana geutem ureuëng laén, nyoe dub nyang tinggai nyoe, ngku. Nyoe mantong na cit meusiribée droe nyang tinggai. Meunyoe tajok 100 ribée sapo, teungku. 3 buleuen sigoe ataupun sigoe keumeukoh tajok péng 100 ribée. Na ureuëng siribée, 100 juta teuh. Hana yum péng 100 ribée meunyoe sidroe teuh. Meunyoe ka ramé-ramé, insya Allah Taala meuyum. Nek tanyoe ka lheueh geubloe kapai dalam seujarah. Peusawat dua boh geubloe watée ban-ban lheueh prang ngon Beulanda. Kon pura-pura, kon peusawat atom geubloe, peusawat hi. Kaya nek geutanyoe. 26 kilo geucok méuh meucak. Ho ateueh tiang Jakarta geujak lhat. Nyan ban buhak indatu teuh. Buhak dah. Geucok méuh di kampang, ho ateueh puncak Monas geujak lhat. Itu watée kujak-jak u Jakarta nyang ku trép-trép ku nyan. Sayang ku keu hamba-hamba Allah Taala nyang inoe gampông gohlom seuet lom. Hana teujalak geupi nek geutanyoe, dub noe papa ureuëng Aceh uroe nyoe. Pakon ék papa? Karena akai teuh brôk. Ureuëng jameun gét akai keuneuk jeuet mulia geuh. Bék hana yum nanggroe Indonesia. Bék jak peugah nanggroe Indonesia nyoe gasien. Méuh, ipak geugantung. Nyan melambangkan nanggroe nyoe nanggroe kaya. Soe pakék méuh nyan, na soe pih rhah-rhah lé ujeueng droe. Teuma tameudoa ukeue beuna program daripada pemerintah pusat. Geupulanglah meuju. Ha, meuju tapi. Ha, bèk geujok man 26 kilo. 6 kilo dah. Jadi ingat tangieng awak nyang ka meuwét-wét hana meupat deueng nyang ka igaih-gaih honda lam jurông. Ha, ingat tangieng hôi nyoe woe jih ta-intat jih that po. Ha, hom tabagi-bagi ju lé, tameudoa beuna, beuna program nyoe ukeue. Ha, hai nyoe hai, droe kubi kupeugah, nyan teukujak, teukeudeh teukujak, Jakarta, kujak ka droe kuimi ka kudang kungieng kutrét-trét. Nyang lé ureueng putra nyang ngabéh, na meuho gak mé meuho. Kaya nèk geutanyoe, geumeuripée-ripée lagèe aju. Dumpeue geubi. Tapi meunyoe andai kata tanyoe han tatem, nyoe akan tamah terpuruk. Aceh kan gasien, Bu. Aceh kaya, nyang gasien perasaan. Karena tanyoe han tatem, han tatem sayang keu gob. Kan leumbut manjur, ék tanonton gob gasien, meuicap lé geutanyoe ureueng gasien. I Aceh leubeh péng, bukti jih tiep thon pulang u Jakarta, walaupun tapeugah ramé ureueng menderita, nyan hana tadong kebijakan. Hana muphom. Hana tadong lé geutanyoe. Nyang keujeuet ngon tadong, beudah jak tanyoe keunan dalam. Peugah bak ureueng nyoe nyang ka lheueh geuduek inan that sapo ka jeuet teubiet. Ngat tareuloh baju-baju sapo bèk lheueh jih tok. Kon nanggroe, kon nanggroe sidroe-droe ureueng. Artinya tacim peugah-peugah, bèk tapeusalah keu ureueng nyan. Kok mumang geuteungku ureueng. Pakon ék mumang, karena tanyoe tapeumumang agama Allah, mandum teusaban. Nyoe ka padahai kan ka kunut terus nyoe. Nyang keujeuet até berikan kurhot keunan, bunoe ku peulaén-peulaén bèk rhot keunoe. Tapi rhot jih. Alah, hai kuat peugah lé. Wallahu a'lam. Ha, meunyoe teukeudi nyoe nyang tapeugah keudroe teuh, beutameutem-tem, tameupeugöt-peugöt, bèk lé tamuplueng-plueng, ngat geubantu tanyoe lé Allah. Insya Allah, meunyoe kompak, semuanya akan bergerak sesuai dengan aturan dan perintah Allah. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.